Ndabifuriza kugira umugoroba mwiza ndetse no kugira ibihe byiza bivanye naho muherereye shuti banywanyi bibiganiro byacu kuri mwe mwese mudahengeshanya kudukurikira ndetse no kumviriza amakuru n'ibiganiro byacu tubategurira ndetse tukabashikiriza kuri ndomonesha kure yacu aina yanyu ya Burundi News TV. Burundi News TV ni imbonesha kure imwe rudende ibandanya kubashikiriza amakuru akomeye cyane, amakuru abari karavugwa mu Burundi mu karere k'ibiyaga binini ndetse no hirya no hino mu isi. Ikaze ku makuru akomeje kugenda aravugwa kuri uyu wa gatanu kwigenekerezo rya 24/0/2025. Ndabahaye ikaze mwese, dore ingingo nkuru tugiye kugorokaho muri kino kiganiro cacu cuno mwanya. Nabamenyesheje by'umwariko amakuru aremereye cyane ariko aravugwa muri CNDD-FDD, ariko aravugwa yuko by'umwariko umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD Nyiriteka Reverend Ndikurerero yahejeje by'umwariko kumererwa nabi cyane. Ni mu nyuma y'iko rero ku munsi w'ejo nawe yagombaga kwitaba igikorane cyangwa igiterane cyariko kirabera Ingozi, ariko by'umwariko ntabashe gukandagizamo akarenge kiwe. Mu nyuma y'iko yaje gufatwa n'indwara giturumbuka, indwara yaje guca by'umwariko iramuzahaza ku buryo biremere cyane nk'uko amakuru yoma aradushikira. Amakuru yihuta dukomeza kugenda by'umwariko turasumira canga komeza kugenda radushikira nuko gushika ubungu rero twari twabamenyesheje yuko yagombaga kuba yojyanwa mu bitaro biremere cyane ngaha mu gihugu cyo Kenya mu rwego kugira ngo abashe kuba yo kwitabwaho, ariko kandi amakuru dufise akaba yemeza neza yuko yamaze kujyanwa by'umwariko muri ibyo bitaro i Nairobi mu gihugu cya Kenya nk'uko bizuma bigaragara. Hari na bamwe bamaze kugenda by'umwariko baratumenyesha muri CNDD-FDD yuko hari by'umwariko hari amakuru avuga yuko yoba yamaze kugenda arahabwa isumu canga se uburozi bufite by'umwariko ubukana buremere cyane nk'uko bizoma biradushikira cange nk'uko amakuru yoma aradusomira. Nahe navuze yuko nubundi ari cyo kintu gikomeje kugenda kiravugwa, ariko igitenyeke n'uburyo rero muri CNDD-FDD hakomeje kuzamuka icyuka kibi cyane, icyuka giteye ubwoba biboneka yuko by'umwariko gishobora kuza gutuma abagumya banga by'umwariko bashobora kuba bocikamo ibice. Uyu ngo yarahejeje by'umwariko yarahejeje mu ndwi zezerere by'umwariko gutanga ikiganiro n'abamenyesha makuru by'umwariko. Ikiganiro cyaje kugenda kiragaruka kuri byinshi bigiye bitandukanye biriko biravugwa mu Burundi, haba ku migenderanire, ku mutekano ndetse no ku bandi banyagihugu bagiye batandukanye, haba by'umwariko ku ndongozi nkuru z'igihugu ndetse no ku bandi bagiye batandukanye. Ariko kandi gushika ubungubu amakuru yama aradusumira akaba avuga ko ibikomeje gushikira uyu mugabo ari ibintu biteye ubwoba, ibikomeje kugenda by'umwariko biramugeraho ni ibintu biteye inkeke abatari bakeya. Amakuru yihuta akomeza kugenda aradusumira akaba agaragaza ko n'ubungubu amagara yiwe atifashe neza, mu nyuma y'iko ibitaro bimwe na bimwe turaza kurabera hamwe rero by'umwariko byogize uruhara mu kuba byogira icyo bikora by'umwariko byamaze kugenda birananirana, ariko by'umwariko hakaba hafashwe ingingo y'uko by'umwariko yajyanywe byiturumbuka muri ibyo bitaro i Nairobi mu gihugu ca Kenya. Turagaruka kandi ku ngingo irebana n'urugamba rukomeje kubera mu buseruko bwa Republika Iharanira Rusange ya Kongo. Nitwarenza by'umwariko ingohe amakuru n'ibiganiro byacu tutarabera hamwe uby'umwariko uburyo abasoda b'u Burundi bakomeje kugenda by'umwariko barapfira muri izino ngwano, aho tudahengeshanye by'umwariko kubabwira amakuru aremereye cyane bari karavugwa. Murazi neza yuko ku munsi w'ejo by'umwariko twabashikirije inkuru iremereye cyane yavugaga by'umwariko kumwe mu basoda baremereye cyane bararungitswe mu mwaka wa 2023 mu buseruko bwa Republika Iharanira Rusange ya Kongo. Yaratumenyesheje byinshi bigendanye n'urugamba uko rukomeje kugenda ruramera ndetse n'uko rukomeje kugenda ruritwara, ariko kandi muri uno mwanya imiryango ngaha mu Burundi by'umwariko irakomeza kugenda izana by'umwariko izana amarira n'agashavu kenshi cyane mu nyuma y'uko ababo bakomeje kugenda baragwa muri no ngwano nk'uko amakuru yoma aradushikira cange nk'uko amakuru akomeza kugenda aradusumira. Amakuru yihuta akomeza kugenda aratugera cyangwa akomeza kugenda aradusumira akaba agaragaza ndetse by'umwariko aranerekana neza yuko by'umwariko ibyama biriko bigaragara biteye impungenge. Hari n'amakuru avuga yuko rero by'umwariko ibitaro byo mu Burundi bya gisoda cy'abasoda byo mu Kamenge bikomeje kudurirana by'umwariko indembe z'inkomere ziriko ziravanwa mu buseruko bwa Kongo. Hari amakuru avuga yuko kandi by'umwariko ari indege iri kiratoragura ibiziga
byose turabisesangura neza muri kino kiganiro. Turagaruka kandi ku ngwano z'uyu munsi mu buseruko bwa Kongo, nyuma yuko ingwano ikomeje kugenda irafata indi ntera. Biravuga ko rero by'umwihariko mu gice cya Kibumba muri teritwari ya Nyiragongo ariho by'umwihariko urugamba rwakomereje uno munsi kwa gatanu kwigenekerezo rya 24/02/2025, aho urugamba rutari rworoshe ndetse aho urugamba rukomeje kugenda rurafata indi ntera muri rusange. Nongeye ndabahaye ikaze rero kuri mwe mwese kuba twumviriza muherereye mu bice bigiye bitandukanye. Twizere ko muri amahoro kandi mukomeje kumererwa neza cyane. Kaze kuri mwe mwese mudukurikira muherereye mu bice bigiye bitandukanye, haba abadukurikira by'umwihariko bari mu Burundi mu gisagara ca Bujumbura mu bice bimwe na bimwe bigiye bitandukanye. Twizere ko muri amahoro kandi mukomeje kumererwa neza cyane. Ndabahaye ikaze kandi mwese abatwumviriza bari mu bindi bice bigiye bitandukanye, abari by'umwihariko mu karere k'ibiyaga binini, mwese ndabahaye ikaze. Abatwumviriza by'umwihariko bari mu gihugu cy'ubanyi ca Kongo, igihugu cy'ubanyi c'u Rwanda, abari by'umwihariko muri Zimbabwe, Zambia na mu bindi bice bigiye bitandukanye, mwese turabahaye ikaze. Abari by'umwihariko mu gihugu cy'ubanyi c'u Rwanda, Kenya, Tanzania ndetse by'umwihariko n'abaherereye mu bindi bice, mwese tubahereze ikaze. Aruga Usenga byonda kwanditse sabone kugira ucaronka amakuru n'ibiganiro byacu, ubane natwe 5 tubandanye kugenda by'umwihariko turakurikira amakuru n'ibiganiro byacu. Kaze kuri mwe mwese by'umwihariko amakuru n'ibiganiro byacu tuyatangurire mu Burundi, aho hakomeje kugenda aravugwa inkuru y'akababaro ku buryo by'umwihariko bamwe mu banywanyi bo mugambwe CNDD-FDD n'abagumyabanga muri rusange bakomeje kugenda barafata ingingo yo gusengera Nyiriteka Reverend Kuriyo nk'uko byoma bigaragara. Nkuko rero by'umwihariko tubikesha amasoko yacu, Reverend Kuriyo ararembye cyane, aramerewe nabi, arasigaye ahema nabi nkuko byoma bigaragara. Ni mu nyuma y'iko rero nabasiguriye yuko ku munsi w'ejo kwigenekerezo rya 23 ariko rero igikorane kiremere cyane cyari cyarateguwe na CNDD-FDD cyo gushimira Imana ku myaka bamaze rero barongoye igihugu cy'u Burundi ndetse no kuyeragiza muri no mwaka twatanguye cyagombaga kubera Ingozi kuri imwe muri mastade aremere cyane. Ni igikorane cyagombaga kwitabirwa n'abategetsi baremere cyane nga mu Burundi, by'umwihariko nk'umunyamabanga mukuru w'umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD Reverend Kuriyo. By'umwihariko bivugwa ko rero aribwo yaje gufatwa, by'umwihariko afatwa n'indwara giturumbuka. Bivugwa ko kandi by'umwihariko rusehaniha by'umwihariko mu biro bikuru by'umukuru w'igihugu ariyo yamumanukanye yamujyanye by'umwihariko mu ijoro by'umwihariko rya keye. Bivugwa ko rero yazanywe nga mu gisagara ca Bujumbura, ariko nabyo by'umwihariko bikaba bitagize icyo bitanga. Ni igikorane bivuga ko by'umwihariko cyaje kugenda by'umwihariko kirakurikirwa n'abatari bakeya kujyo mu nyuma y'uko rero na Nyiriteka by'umwihariko umukuru w'igihugu cyacu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye nawe yaje kugenda arakitaba ku munsi w'ejo. Mbibutse yuko icyo giterane cyangwa icyo gikorane cyotanguye ku munsi w'ejo igenekerezo rya 23 ukwezi kwa mbere cyangwa 2025 kizosozera kwigenekerezo rya 25 kikaba by'umwihariko kigomba kumara imisi iharugwa muri 3. Tubanze turamenyeshe ko rero inyuma yo kumanukanwa i Bujumbura mu ijoro rya by'umwihariko Reverend Kuriyo yashikijwe by'umwihariko muri Tanganyika Care Hospital, aho by'umwihariko aho rero bosanze bibarenze niho rero baca bafata ingingo yo kumunyarukana i Nairobi mu gihugu ca Kenya. By'umwihariko amaze kwashika basanze rero asinzikaye cyane, aho by'umwihariko bariko rero barategura kumunyarukana mu gihugu cy'u Burusiya, kuko rero ararembye cyane nkuko byoma bigaragara. Amakuru akomeza kugenda aradusumira rero by'umwihariko cange akomeza kugenda by'umwihariko adusumira aravuga ko rero yobe yamaze guhabwa ishano. Naramenyesheje ko rero amakuru yamara dusumira nubwo bitari ko biravugwa cyangwa se bamwe ngo babyemeze neza, yobe yarahawe ishano remere cyane bigendanye rero n'ibyarutse gutangaza kuri General Ageme Bunyoni. Usibye kuba rero General Ageme Bunyoni sentare by'umwihariko yaramuciriye umunyuru wo guherayo bitewe n'ibyaha yagirijwe, ntibivuze
yavuze ko rero by'umwihariko haba mu ndongozi nkuru z'igihugu c'u Burundi muri CNDD-FDD by'umwihariko hatariho abantu bacimukunda canke abantu bamushigikiye. Ibi tubibona neza rero mu nama yaje guterana, aho rero by'umwihariko hari bamwe mu generali beremereye cyane bahoze baragwana muri CNDD-FDD bama baragaragaza ndetse banasaba General Major Varisto Ndayishimiye yuko yoca inkoni zamba agaca aramugira ikigongwe. Icyakora mu majambo by'umwihariko nyiriteka Reverend Ndikuriyo yaratangaje mu message yarateye impungenge batari bakeya, biboneka yuko by'umwihariko uyu nguyu by'umwihariko nawe yoba afise ibyo yarariko yikwegera. Bivuga ko rero bitokeranywe neza by'umwihariko mu matwi y'abanywanyi ba General Aregemi Bunyoni. Nkuko bikomeje kugenda by'umwihariko birababara cyangwa se by'umwihariko nkuko amakuru akomeza kugenda by'umwihariko ara adusomira cyane. None hikekwa iki rero ku byoba by'umwihariko byashikiye icyo gihangaje gisanzwe kirakomeye muri CNDD-FDD. Amakuru akomeza kugenda by'umwihariko adusomira muri King Umurundi Freedom, twaragerageje gukora rero amatohoza ku byoba rero byashikiye icyo gihangange cyo mu mugambwe uri ku butegetsi, ariko biracagoranye cyane. Icyakora haravugwa amasunumu nkuko byumara cyangwa se ko biba yahawe isumu. Ubwa mbere by'umwihariko twari twababwiye ko by'umwihariko Reverend Ndikuriyo by'umwihariko ejo hahise abaganga bo mu biro bikuru by'umukuru w'igihugu baramuteye amaserume ashika muri 3, ariko iserume ya gatatu ntiyaheze kuko rero by'umwihariko baciye babona ko Reverend Ndikuriyo aguma aremba cyane cyane, ari bo rero baca bamunyarukana ibujumbura mu ijoro nkuko rero bivugwa ko Rusehabaniha yo mu biro by'umukuru w'igihugu ariyo yamumanukanye. Reverend Ndikuriyo rero by'umwihariko akiri aho ngaho Ingozi, abaganga baratanguye kwikeka ariko rero by'umwihariko agize ikibazo kivuye rero ku ndwara ya diabete asanzwe agendana, kuko rero Reverend Ndikuriyo yaratakaje ingufu rero atangura rero by'umwihariko nkuko bikomeza kugenda bigaragara cyangwa se nkuko bikomeza kugenda bigaragara atangura kubira icyuya cinshi ndetse n'ibizunguzungu. Ikindi by'umwihariko bimuviye nuko rero yoba yaragize icyo bita by'umwihariko accident vasculaire cerebrale cyangwa se avance mu rurimi rw'igifaransa. Inyuma yo kuvanwa rero aho ngaho Ingozi haciye by'umwihariko hatangura kuvuga ko rero Reverend Ndikuriyo rero yoba yarahawe by'umwihariko uburozi bwo mu bwoko bwa poudre cyangwa se by'umwihariko isunumu. Ni poudre yoba rero yarahawe, naho rero tutaramenya aho rero yoba yaravuye. Iyo niyo rero mvugo igumwa irakoreshwa nabo mu mugambwe CNDD-FDD. Ibyo bikaba rero by'umwihariko byatanguye gutera icuka cibi cyane mu bagumyabanga ndetse n'abanywanyi b'umugambwe CNDD-FDD nkuko amakuru yoma aradusumira cyangwa yoma arabivuga. Kugeza ubu ngubu rero Leta y'u Burundi nubwo itariko yerekana cyangwa se by'umwihariko ngo yerure ishimangire ndetse inagaragaze neza yuko koko ibyo bintu byoba ari ukuri, amakuru yama aradushikira akaba ariko agaragaza neza yuko mu Burundi by'umwihariko hatanguye by'umwihariko intambara by'umwihariko yo muri politike. No kubera iki ibi ngibi biriko biraba cyangwa se irishano rigiye gutangura cyangwa se rigaragaye mu gihe mu Burundi bariko barategura amatora, ndetse by'umwihariko amatora ashobora kuza by'umwihariko kuzagaragaramo ibihe bitari byiza, haba by'umwihariko ku batavuga rumwe n'ubutegetsi mu Burundi ndetse n'abandi bavuga rumwe nabo ariko basanzwe barashyigikiye General Ageme Bunyoni. Byose biracanganye ndetse byose birateye impungenge nkuko bizoma bigaragara cange nkuko amakuru akomeza kugenda aradushikira bivuga. Kugeza ubu by'umwihariko abatari bakeya barakomeza kugenda bibaza impamvu y'ibyo byose ndetse n'igikomeje kugenda kiraba nkuko bizoma bigaragara. Andi makuru kandi akomeza kugenda aravugwa by'umwihariko munyemerere tugaruke kubikomeje kugenda biravugwa cyane cyane kubigendanye birashikira cyangwa se kubiriko birashikira abasoda b'abarundi by'umwihariko bari mu buseruko bwa Republika iharanira intwaro rusange ya Kongo nkuko bizoma bigaragara cange nkuko bizoma biradusumira. Mu nyuma y'iko rero by'umwihariko hakomeje kugenda by'umwihariko haravugwa amakuru menshi cyane agendanye n'ibiriko birashikira igisoda c'u Burundi ndetse n'ibikomeje kugenda biravugwa yuko mu Burundi haba hariho abasoda bagwariye mu bitaro bya gisirikare mu Kamenge nkuko bizoma bigaragara. Harakomeje kuvugwa byinshi cyane bigiye bitandukanye, harakomeje kugenda haragaragara inkuru ziremereye cyane zigaruka n'ubundi ku gisoda c'u Burundi, abivuga ko rero u Burundi bwama buriko burahura n'ingorane cyane cyane ku basoda babwo nkuko bwoma bigaragara.
Intambara ya Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo irabandanya guhekura imiryango myinshi nga mu Burundi, abandi bagaca barakomereka. Inkuru z'incamugongo zirabandanya gushikira imiryango myinshi cyane y'abasoda b'u Burundi by'umwihariko bararungitswe guhangana na M23 muri Nord Kivu acange mu buseruko bwa Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Imiryango myinshi iri muri Kabaza iri muri Kabaza kubera igisirikare citariko rero by'umwihariko irimo kubaza by'umwihariko kubera igisirikare citariko kiratanga amakuru. Abasoda by'umwihariko bari ku rugamba nibo rero babwira imiryango ko bagenzi babo baraguye ku rugamba. Harabona binashika hakaba rero by'umwihariko kwihenda ugasanga umuryango waramaze gutangura ikigandaro mu nyuma wabo bagasanga aracariho. Bishika gake cyane by'umwihariko ariko biramaze kuba rero by'umwihariko ni benshi baguma rero baradusaba ko twabahereza amakuru yabo kuko twaherukaga by'umwihariko kubisaba igisoda by'umwihariko nigishireho ibiro bidasanzwe rero bijejwe kwishura imiryango bishobotse by'umwihariko hacarashigwaho nimero itariho rero by'umwihariko imiryango yoza rero iracaho by'umwihariko kuganiriza imiryango nabyo rero birimo mu bifasha abasirikare ku mirongo imbere ku rugamba by'umwihariko narwo n'urundi by'umwihariko rugamba. Ariko kandi nibutsa ko by'umwihariko hakomeza kugenda haraba intambara ikomakomeye cyane. Kubera iki mu bantu bose by'umwihariko bagwana muri RDC abasoda b'u Burundi ari bo bonyine batarekuriwe gutunga amatelefone, n'abazarindo barafise amatelefone. Abasoda bacu buba ari bo rero bigugu biri muri iyo ngwano ku buryo rero by'umwihariko badashobora kuba barekurirwa gutunga amatelefone. Amwe mu mazina y'abandi basirikare bivuga ko rero baraguye muri ino ngwano arakomeje kugenda agaragara. Ni mu gihe kandi bivugwa ko n'ubundi mu bitaro byo mu Kamenge ibyumba bimwe byari bisanzwe barizwamo by'umwihariko abagwayi biganjemo by'umwihariko ababyeyi ndetse n'abana nabyo byamaze kuzurirana. Hano by'umwihariko reka ndabasangize amazina mashasha by'umwihariko ashika muri 6 ava rero mu buri bagenzi b'imiryango igandaye harahawe amakuru rero ko ababo bapfuye. Twaragiye by'umwihariko turabahereza n'andi makuru akomakomeye cyane akomeje kugenda aravugwa, ariko kandi ibikomeje kugenda biravugwa birateye inkeke. Hari bamwe mu basirikare twamaze kuronka amazina yabo. Umusirikare Jean Dodier by'umwihariko Rukizantwari aravuka ku mutumba wa Kibonde komine Busoni mu ntara ya Kirundo. Umusirikare Jean Marie Kwizera aravuka ku mutumba wa Agahondo komine Ndava mu ntara ya Mwaro. Urugo rwiye by'umwihariko ruri ku mutumba wa Kibungo komine Bugendana mu ntara ya Gitega. Hari kandi Kevin Torihigwa avuka ku mutumba wa Gitanga komine Gisagara mu ntara ya Cankuzo. Hari umusirikare Jean Claude Rukundo aravuka ku mutumba wa Rusimbwe komine Gisozi mu ntara ya Mwaro. Umusirikare Eric Ntiranyibagira aravuka ku mutumba wa Kanyinya zone Macyazo muri komine Mubibi intara ya Bujumbura. Umusirikare Patrick Nshimirimana aravuka ku mutumba wa Karungura komine Mwumba mu ntara ya Ngozi. Aya mazina aje yongera by'umwihariko ku yandi arenga 200 twagiye turabashikiriza amaze by'umwihariko kumenyekana yuko ababo by'umwihariko baba baramaze kugenda barapfa. Amakuru ava mu basirikare by'umwihariko b'u Burundi by'umwihariko ntahumuriza arakomeza kugenda aratera impungenge by'umwihariko n'abandi nkuko byoma bigaragara. Abasirikare bari kugwana muri Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo bavuga ko bigoye rwose kumenya ibitigiri by'abahasize by'umwihariko ubuzima. Baremeza ko rero hapfuye abasoda batari bakeya by'umwihariko bafatiye ku bitigiri bito cyane. Amakompanyi by'umwihariko amwe namwe usanga asigaranye, ariko kandi ntibashobora kumenya neza abapfuye ndetse n'abafashwe miri na M23. Ica abasoda bemeza nuko rero ingwano itaboroheye. Baravuga ko rero muri ino misi by'umwihariko bari barashoboye kwanka M23 ahatari hake by'umwihariko muri Ngungu ndetse na Masisi, ariko ubu hose M23 yarahishubije. Biravuga ko by'umwihariko atanu na hamwe by'umwihariko bafise by'umwihariko defense canke bafise ibirindiro.
by'umwihariko bikundiye by'umwihariko turaza kubasangiza kandi amajwi amwe namwe by'umwihariko atandukanye dufata by'umwihariko dufata n'utundi duce dushasha by'umwihariko harimo n'uturi mu buraruko bw'igisagara mu buraruko by'umwihariko bwa Sud Kivu, ariko kandi hose umubare wa M23 warayisubije. Ikindi abo basoda bavuga nuko rero by'umwihariko n'abakomeretse ari benshi na cane mbere, bamwe rero baramaze gupfira mu bitaro by'abasirikare mu Kamenge. Amasoko yacu muri ibyo bitaro aravuga ko ibitaro by'umwihariko byuzuye abakomeretse, abasivile bose by'umwihariko bariko barasohorwa. Ibyo bitaro kandi by'umwihariko bamwe mu basoda by'umwihariko babigwariyemwo ubu ngubu bajyama hasi ku isima. N'inzu yaheruka by'umwihariko kubakwa ngo yakire ababyeyi n'abana ubu yaruzuye. Abasirikare barakomerekeye muri RDC by'umwihariko mu inkambi yo mu Ngagara by'umwihariko baratubwiye ko hariho by'umwihariko hari mugwa abasoda babaye by'umwihariko kugira ngo hakoreshwe mu kwakira abasoda bakomerekeye muri RDC. Hari n'ikindi kibanza rero by'umwihariko nkuko byoma bigaragara canke nkuko amakuru yo aradusumira cya Camp Muha kiriko rero by'umwihariko kirategurwa ngo gishigwemo amahema rero by'umwihariko kize kirakira abakomeretse. Amasoko yacu ku kibuga c'indege by'umwihariko mpuzamakungu kimwe Rudende cyitiriwe Melchior Ndadaye cya Bujumbura ndetse no muri kampu Gakumbu aremeza ko kandi hari indege iguma rero iseha ibiziga by'abasirikare baguye muri RDC kenshi bitahanwa rero mu ijoro by'umwihariko bikurizwa bisi ya Kwasteri ifise ibyo bitabona bikajanwa mu inkambi bita rero bita by'umwihariko pasi by'umwihariko DCI cyangwa passive iri aho ngaho bamwe bita rero gutanamo hirya gatoya by'umwihariko ikibuga c'indege ca Bujumbura. Hari kandi by'umwihariko imiryango imaze kubona ibiziga by'ababo by'umwihariko hari iyindi yankiwe kubabona n'iyindi by'umwihariko idahabwa inyishu n'imwe. Biravugwa ko kandi ko harimo rero ibiziga byaje byarononekaye cyane. Aha by'umwihariko nitwibagira ibiziga bitari bice cyane byatawe mu turere M23 yatse abasoda b'u Burundi maze bahunga by'umwihariko batabijanye. Ikibazo cy'ibiharuro kiragoye kandi kubera intambara zibandanya muri ino misi haguma hongera ko by'umwihariko abasoda bicwa akanya by'umwihariko kadukundiye by'umwihariko turakomeza kugenda tubatohoreza n'ayandi makuru akomeje kugenda aravugwa. Icyakora by'umwihariko nitwasozera ino nkuru by'umwihariko tubabwira yuko by'umwihariko bikomeje kugenda birashikira abarundi by'umwihariko bararungitswe muri kiriya gice ari ibintu biteye ubwoba ndetse binateye inkeke cyane. Icyakora kandi abasoda b'u Burundi by'umwihariko ndetse n'abandi bagiye batandukanye nibagiye umunwa mu kugaragaza neza yuko by'umwihariko n'abasigaye ku rugamba bashobora kuba boruta canga bakaruvaho mu nyuma yuko babona ko atakintu na kimwe bariko baragwanira, mu nyuma yuko babona ko ibintu bikomeje kugenda birakomera ndetse ibintu bikomeje kugenda birafata indi ntera. Amakuru akomeza kugenda by'umwihariko aradusumira ndetse by'umwihariko amakuru akomeza kugenda aradushikira akaba agaragaza ko ibintu bikomeje kugenda birakomera. Mbashimire abanywanyi b'ibiganiro byacu, tugaruke mu kanya turabira hamwe andi makuru akomeje kugenda aravugwa. Ndabashimiye mwe mwese mutwumviriza kuri Burundi News TV.